sam naivan, na Jarunu sam. Prišao mi je murjak, pa kak te nije sram. Bio je nabrijan, pravi grubijan. Počeo sam bježati, onako supijan. Na drvo pobjegoh, već je pao mrak. Kad je od potjere odusto murjak, tada ideja je sjevnula ko grom. Kako doskočiti tom problemu svom? Sada se nalivam, al ne vidim murjak. Natočim alkohol u mlijeka Tetra Pak. Juhu.